Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mas Bro dan Mbak Sis, sahabat Dodi Satria. Nah, semoga Anda tetap sehat, tetap sukses dan bahagia selalu ya. Amin ya robbal alamin. Nah, Mas Bro dan Mbak Sis, pada ulasan kali ini saya akan berbagi tips cara untuk mengatasi batuk yang berdahak yang sudah kronis, atau juga yang punya dengan penyakit sesak napas, baik itu asma, paru-paru yang kotor akibat merokok, juga insya Allah bisa dengan menggunakan herbal ini. Nah, herbal ini Mas Bro dan Mbak Sis biasanya kita gunakan untuk sebagai bumbu dapur ya, masak sup dan yang lainnya. Ternyata di luar daripada untuk hal itu, ini sangat bagus untuk menyehatkan tubuh, karena kita tahu sendiri rempah-rempah ini punya kandungan senyawa-senyawa yang sangat baik untuk kesehatan. Pada kali ini agak sedikit banyak bahannya karena biar lebih ampuh dan bisa dirasakan dengan cepat. Untuk itu Anda perlu menonton video ini sampai usai agar paham dan tidak ada bahan-bahan yang terlewatkan semuanya. Baik, kita mulai Mas Bro dan Mbak Sis, apa sajakah bahan yang kita perlukan di sini ya? Yang pertama kita pasti memerlukan sendok di sini dan gelas. Ini yang nanti akan kita gunakan untuk wadahnya ya. Bahan pertama ada ketumbar. Ketumbarnya boleh ketumbar bubuk ataupun ketumbar yang masih utuh ya, seperti ini. Ini sangat murah sekali kok harganya, satu bungkus kecil ini Rp500, dan ini pun kita nggak semua kita gunakan nantinya ya, kita gunakan hanya separuh aja ketumbarnya. Ketumbar punya zat detoksifikasi yang bagus untuk segala macam bakteri dan penyakit yang ada di tubuh ya. Ini juga bisa digunakan untuk menghilangkan kolesterol juga, maupun penumpukan limbah yang ada di tubuh kita. Jadi mana tahu di dalam paru-paru itu terdapat banyak limbah, nanti akan bisa dihilangkan dengan ketumbar. Bahan yang kedua, kita memerlukan gula merah. Gula merahnya harus yang asli ya, jangan yang dicampur-campur kalau bisa. Kalau nggak ada ya pokoknya gula merah aja boleh, tapi jangan gula putih. Saya tidak rekomendasikan gula putih, hanya gula merah. Kemudian di sini ada bahan yang berikutnya, 2 buah bunga lawang. Bunga lawang ini punya zat yang bernama anti-inflamasi, sebagai pereda nyeri juga bagus, menurunkan demam juga bagus. Jadi apalagi kalau Anda yang hari ini batuknya disertai demam, cukup 2 buah aja. Kemudian jahenya sedikit aja ya Mas Bro dan Mbak Sis, ini kita iris, mau digeprek pun boleh, mau diiris juga boleh. Kita sudah kupas kulitnya terlebih dahulu, lalu kita cuci dan kita iris-iris seperti ini atau digeprek. Lalu yang terakhir, ini ada kulit buah pala yang sudah dikeringkan dan kita sudah cuci bersih juga. Nah, ini Mas Bro dan Mbak Sis bisa digunakan untuk menghilangkan segala macam kotoran yang ada di paru-paru ataupun di tenggorokan ya. Ini sangat bagus buah pala ini kulitnya. Kalau semisal tidak ada kulit buah pala, Anda boleh menggunakan kayu manis. Sedikit aja, kurang lebih 1 jumput. Nah, kemudian setelah ini jeruk, tapi nanti di akhir kita gunakan ya. Ini kita seduh dengan air panas, tapi jangan air yang mendidih. Baru mendidih
Biarkan kurang lebihnya 10 menit. Baru nanti setelah itu tinggal kita tunggu hingga hangat. Sambil diaduk-aduk boleh agar gula merahnya encer dan bersatu dengan air herbal ini. Selain daripada untuk menghilangkan masalah batuk berdahak ataupun sesak napas, asma dan bronkitis, ini untuk demam, untuk rematik juga bisa Mas Bro dan Mbak Sis, untuk asam urat juga bisa, untuk detoks tubuh dari berbagai racun juga bisa. Ini manfaatnya sebenarnya banyak, termasuk yang paling bagusnya kalau nanti Anda rutin konsumsi setidaknya 1 gelas ini 1 hari, Anda akan tercegah dari penyakit jantung koroner ataupun gejala stroke ya. Penyakit stroke yang belum terlalu parah bisa dicegah dengan herbal ini. Nah, ketika sudah hangat tinggal ditambahkan jeruk nipis. Kita memerlukan 1 iris saja, nggak usah terlalu banyak jeruk nipisnya. Boleh Anda langsung celupkan bersama dengan kulit-kulitnya, boleh hanya airnya saja juga boleh, tapi setelah hangat dahulu. Kalau bersamaan dengan kulitnya maka Anda harus cuci terlebih dahulu kulit tersebut. Dan setelah ini siap untuk kita konsumsi atau kita minum. Nah, terutama ini diminum Mas Bro dan Mbak Sis pada saat kita sesudah makan ya. Jadi kalau Anda sudah makan, silakan konsumsi ini secara rutin setiap hari, setidaknya 1 gelas. Kalau misalnya 1 gelas ini sekali minum tidak habis, Anda boleh 2 kali minum sampai habis 1 gelas ini, tapi jangan lewat daripada 6 jam. Nah, semoga informasi yang singkat ini dengan rempah-rempah yang ada di tanah air kita bisa punya kesehatan yang baik, terutama masalah dengan paru-paru. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, dan subscribe, atau dislike kalau Anda tidak suka dengan video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.